Bilis ah. Ayun, shout out. Shout out bro, Riders Bong. Ayun, Beep Beep Jimski. You love shout out. Nagpakita sa tabi. Nasa ka ba to? Beep Beep kaswerte. Mayong gabi Beep Beep. Ayun. Mayong gabi Beep Beep kaswerte. Beep Beep Lu. Mega love shout out. Ang bilis ni si Riders Bong. Ayan. Kanina pa kita inaantay na mag-LS bro. Itambay ko na ito sa iyo. Yan para kay ayun. Salamat bro sa iyong patambay bro. Ayun. Lorraine. Ayun, mega love shout out. Bigyan mo na kita ng jacket. Bakit? Saglit ha. Ayaw mo. Ba't hindi ko majakitan? Ayun. Pati si Nightbot, shout out na sa'yo Nightbot. Ayun guys. Saglit lang guys ha. Ma'am Pili, ayun, mega love shout out Ma'am Pili. Thanks for coming. Lorraine, kaswerte, mega love shout out. Ayun. Ba't hindi ko majakitan si Ba't hindi ko majakitan si Ma'am Lorraine? PM kita bukas bro. Magandang gabi po sa inyong lahat. Night po, ayun. Salamat bro. Good night. Matulog ka na. So, ayun. Ma'am Pili, good evening Sir Bong. Mega love shout out. Ayun. BFF Mac. Ayun. BFF Emerald. Mega love shout out. Maayong gabi sa tanan. BG lang host. Ayun. Ma'am Norraine. Bakit hindi kita majakitan? Ano bang nangyari? Tika mamaya. Jakitan kita. BFF Mariam. Mega love shout out. Tamsak host. Ayun. Maraming salamat BFF Mariam sa iyong patamsak. Ayun. BFF Lu. Mega love shout out. Salamat po Ma'am Felis Cooking Vlog. Ayun. Sis at Mariam, mega love shout out. Sabi ni Ma'am Felis Cooking Vlog. Ayun. BFF Emerald, mega love shout out. Ma'am Feli Cooking, mega love shout out. Ayun guys, maraming salamat sa support nyo guys.